He tuahine tungāne e noho ana ki Poipiripi, Ahitereiria, engari kua hoki mai ki te kāinga tūturu ki Aotearoa, tākaro ai mō te kapa Poiwhana Māori i te whakataetae i waenga i ngā whenua e rua. E ai ki tēnei pūrongo a Te Rina Kōwhai, he mīharo ake mō te whānau Reiri nō Ngāti Kahungunu ki te tūhono atu ki tō rāua ahurea Māori me ngā tikanga anō hoki. Kua riro te tākaro poiwhana hei mahi ā-whānau. Kei Ahitereiria te tokorua nei e noho ana, engari i rere mai rāua ki Aotearoa nei ki te tākaro i ngā kapa poiwhana Māori o Aotearoa. It's comforting and it's nice to be able to share the, the experience with him, especially him being so young, he gets to learn more and I think he really takes a lot of it in and doesn't make me as nervous doing everything alone. 12 tau te pakeke o Thomas Reiri, ā, e tākaro ana ia ma te kapa taitama tāne Māori i raro i ngā tau 14. Throw the ball for your mate! I roto i ngā rā e toru, he maha ngā akoranga mōna, he tuatahitanga hoki ki te ako i te haka. When you first think about it, it's really nerve-wracking, but when you just do it, it's not. You just, all fears go away. E tākaro ana tōna tuahine a Natasha mā te kapa wāhine Māori. He tautōhito hoki ia, ā, kua tākaro kē ia ki ngā whenua o tāwāhi, pēnei i a Ahitereiria me Paniora. Hei tāna he hōnore nui tēnei te tākaro ma te kapa nei. Coming back here was nice to be able to represent my culture and have a sense of pride being able to represent Māori women in the Māori football team was important and a great opportunity as well. It's a huge experience and it's cool being young and playing in a national team. Hei te Rāmere ka rere atu rāua me ā rāua kapa ki Poihākina i Ahitereiria mō te whakataetae iwi taketake ka tū hei te Rāhoroi. Te Rina Kōwhai, Te Karere.